Buenos días, Martín. Buenos días. Y vale, Martincillo. Oye, reina, ocupo unos Alka-Seltzer. Creo que están en la cocina. Ah. Con un bistec se siente como si fuera una puchita de adeveras. El otro día me la hice con una cáscara de plátano, pero se me puso preato. ¿Y tú, Martín? ¿Cómo te la haces? Pues normal. Normal. ¿Cómo normal? ¿Te la jalas o no, güey? Yo sabré, ¿no? Mira, mendigo. En esta vida hay cabrones y hay jotos. Casi lo bautizamos. ¿Qué es eso? ¡Córrele, ruletas! ¡Ándale! ¡Ándale, cabrón! ¡Es para hoy! ¡Órale, güey! Ya déjalo. Tú te callas. ¿Entonces qué? ¿Cabrón o joto? De eso me gustabas, pinche jotito. ¿Ahorita? Vas llorando por la calle. Si el mundo te comprendiera, pero no saben tu pena. Amor, te la pegué. Buscando vas. Muchachos, vamos a la chingada. Fuera. Vámonos. ¿Qué quieres tan caliente? No sé qué chingados te aquí. ¿Tú lo tienes? Dale, quedito, mendigo. Que te matas, Martincito. ¿Y luego qué hacemos? ¡Chuy! Que no sea tanto la hueva. Hay que trabajar. Ayúdame, hombre. El agua es mendigo. Jesús, ayúdame, hombre. Con tu madre vivía no eras así. Sí, apa. Sí, apa. Mira, Martincito. Te estoy preparando unas tripitas para que llegues a la casa. Con mucho salud para todos. Buenos días. Honorosita, pero qué bonita está usted. ¿A qué, don Chon? Usted siempre anda haciendo que me ponga colorada. No diga eso, no diga eso. Tengo un recadito para usted. Vale. A tu jefa. Martín, Martín, aquí me vas a decir si este cabrón te tiró unas tripas.
papá, ya le di cáncer. ¡Cállese! Dímelo, Martín. Como hombre, Martín. Estábamos jugando, don Chon. Jugando. Jugando. Pinche greñudito. Pero buen día, don Rodor. Chance. No se puede, Chuy. Ya les dije, hombre. No se puede. Por favor, don Miguel. Van chicos, ¿qué quieren ver o qué hacen bien ustedes? Mándenme, don. Bueno, bajo su propia responsabilidad, ¿sí? Tú, Chuy, pásenme. Muchas gracias, don. Gracias, don. Gracias, don. Totes, ¿verdad? María desde el carrusel, me puso a María Hernández. Estás bien, Juan. Siéntate aquí, Mayfield. ¿Y qué muchachos tan guapos? No, si no, nomás guapos. ¿Tú cómo te vas a dar el gusto de desquintarte, eh? ¿Cómo vas a ir o qué? Pues yo creo que con esto te ajusta. Uy. Ahora sí, ¿ya vieron? Su amiguito ya se animó. Una ocasión, amor sincero. No quiero ni pensar que lo sabes tú, que yo te quiero. Aunque mi corazón. ¡Ay, Tijito! ¡La mando! ¡La mando! ¡Ahí está! No, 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 no. ¡Que no! Sinceramente. ¡Agoto! Debes de pensar. ¡Maldito! En que te adoré. ¡Agoto! Sinceramente. ¡Agoto! ¡Órale! No sé, chingado. Nunca me había pasado. Por favor, no le digas a nadie, mi fiero. Claro que no, Jesús. Yo no le digo a nadie. Espérate tantito, mi fiero. ¿Cómo que espérate tantito? Mira, Jesús. Esto no es una escuelita. Esto es un congal decente. Pero vístete que hay mucho trabajo. No te preocupes, Jesús. Cuando se te quite el miedo, regresas. ¿No? Pero apúrate. Órale.
vieja puta. Nadie puede arrancarte. Solo espero la noche para poder soñarte. ¿Y dices que la Mayfair se viera así satisfecha, como bien cumplidita? La mujer se veía contenta, don Chon. ¡Qué diablo de muchacho! Pero ni te sorprenda, Miguel. Hijo de tigre pintito. ¿Así dice el dicho? No, y así es el hecho. Mira, esas son las cosas que yo digo. Yo cuando lo sueño, todavía lo veo chiquito mamando. Y verlo ahorita pues ya cacareando y empezando a pisar. Y el que pisa bien la primera, ahí se va, ahí se va. Así es, don Chon. Mire, yo me la pensé. Vi los muchachos allí, dije, los dejaré entrar, no los dejaré entrar. Y yo pensé también, y si se enoja don John, nomás que también se me ocurrió, los muchachos ya son hombrecitos y los dejé entrar. No, y son otros tiempos también, son otros tiempos. Pero mira, Miguel, tú lo vas a entender bien esto porque pues, eres papá de hijos también. No es envidia, pero qué suerte del salao venirse a desquintar con la reina. La más buenota de todas, don Chon. Yo le seguiré diciendo la reina. Buenos días, Martín. Buenas. Ven para acá. ¿Y tú por qué no fuiste anoche? ¿Dónde? No te hagas. ¿Cómo que a dónde? Canicas, me dice, ¿qué luego te pago? Y yo le digo, luego te regreso a tu troca. Ahora sí tú dado de paseo. El domingo. ¿Qué va? Pues ya me voy.
cambiar de nombre, de patria, de todo, modificar tu rostro, tu historia, tu modo. Pero por más que borres, que limpies, que cambies, la huella de mis besos tendrás en la cara. Llegarán otros besos que tapen los míos, más por debajo de ellos los míos lucirán. Y hasta cuando en la tierra otra tierra te tape, ahí estarán mis besos pegados siempre a ti.